Al Jambıl Oblıstık Ekologiya Baskarmasın jemkorlık dindep tur. Memleketi kizmetti may şelpekke aynaldırgan şendiler şağın jene orta biznes ökülderinin kürsetke kizmet üçün 45 mıngdan 400 mıngga juuk tengar alığında akşa alıp oturgan. Жеке куәлігі Данербек Атауұлы. Бұл тек бір айға жуық аралықтағы жасырын тергеу нәтижесінің көрсеткіші. Қызметін пұлдаған экология басқармасының бастығы осындай оңай олжалы болу үстінде қолға түсті. Белгілі болғандай, бұл былыққа ол жалғыз өзі емес, ұжыммен бірге батқан. Қол қойған үшін 100 мың теңге алу үстінде ұсталған орынбасары мен бөлім бастығы да қазір уақытша қамауда. Экология департаменті ретінде сол рұқсат қағаздарын уақытылы қойып берді, яғни уақытын тездету мақсаттарында жаңағы кейбір сәйкес келмейтін заттарға жаңағы көздерін жұмып осы параның арқасында жаңағы актілер қол қойып беру.